byenveni dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon nou pe abord size lasante. Depi le 23 out ziska le 29 out, i lazournen, i lasemenn speech pathology. E ozordi bomaten nou pe sezi loportinite pour nou zwenn avek de speech pathologist pour nou koz en pti pe lo sa size. Alors, ou ki dan lakour, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Avek mwan la bomaten, nou zwenn Madanm Melina Amédée e osi Miss Laetitia Adrienne ki pou koz en pti pe lo sa size terapi langaz ek son dan bann adilt e osi dan bann zanfan. Zot toulede, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot sava la bomaten? Byen, mersi. Oh, mon thumbs up, mwan osi, mon byen, mersi, mwan osi, si ou thumbs up. Alor, sa semenn, depi le 23 out ziska le 29 out, i lasemenn pour speech pathology. E ozordi, parey mon dir, nou sezi loportinite pour nou abord en pti pe plis lo sa size. Toudabor, annou koz en pti pe lo sa semenn, depi le 23, ki mannyer keksoz in deroule ziska prezan? Teknikman, vizavi COVID, i en semenn ki plizoumwen trankil, akoz nou pa'n vreman kapab organiz aktivite parey nou'n fer dan bann lannen pase. E sa, pour nou, i premye aktivite ki nou pe fer e main aktivite osi ki lo nou kalandriye pour sa semenn. Apre, lo kote dan servis menm, nou pou pe anvoy tanzantan bann pti mesaz on intranet pour egey en pti git nou bann health workers avek bann pti tips ki annan pour fer avek ki mannyer pour travay avek dimoun ki annan problenm kominikasyon, ki nou devret pe fer vizavi bann dimoun ki annan problenm kominikasyon, sa en pti git an zeneral. E parey nou dir, terapi langaz, i annan dan zanfan, i annan dan adilt. Dan lot fason, nou kapab dir li bann ganny problenm retarde, en pti pe retarde, delay in speech, dan koze, e osi dan bann fason koze, artikilasyon, e osi i annan dimoun ki koz, zanfan osi, dimoun ki koz lo bout lalang. E apre, i annan ki ganny sa problenm lavwa, wi. E osi, lot problenm, se ki nou ganny sa problenm letan nou manze. Zot pe manze, zot pe ganny trangle. E keksoz ki nou pa abord lo la. Annou pran artikilasyon premye. OK. So, artikilasyon i annan pour fer avek ki mannyer ou pronons ou bann mo, ou bann son pour fer mo. E definitivman, nou annan zanfan ki annan sa problenm dan Sesel, ki mannyer zot dir zot bann mo. E sa i kapab afekte osi, si zot annan problenm pour dir zot mo, i kapab afekte zot lekritir, dan lesans ki letan zot pe ekri sa mo, i kapab osi annan fot dan ki mannyer zot ekri. So, e pour sa rezon ki nou bezwen travay avek sa bann zanfan, pour fer sir pour dir ki mannyer zot pou dir zot bann mo i apropriye, ki letan zot ekri osi, i byen. E zisteman, zot konman de speech pathologist, oubyen bann terapi, ki vreman zot rol pour zot kapab ed sa bann pasyan? Miss Adrienne, nou koz en pti pe? Nou servi diferan fason fer, so diferan aktivite pour diferan pasyan. So, i pou depan spesyalman lo zot difikilte ki zot prezante, e laplipar aktivite ki nou fer, nou fer li atraver zwe, akoz nou konnen zanfan i bezwen ganny sa motivasyon, zot bezwen war keksoz enteresan, so nou servi zwe sirtou pour nou enkorpor nou goals ki nou anvi achieve pour sa zanfan. Letan ou pe dir zwe, apre, byensir, i annan son sesyon bann terapi ki vini, anmenmtan, i annan sa zwe, be letan zot pe fer sa bann sesyon terapi, eski sa zwe i ganny enkorpore dan sa letan terapi osi? Wi. So, zanfan pa pe war ki zot pe vin asize en fason serye, me plito egey zot plis, ki san realize nou pe fer nou terapi anmenmtan. Apre, i annan bann terapi, parey nou pe dir, ki bann kalite terapi ki annan? Dizon, en manrmay anba 5 an ki annan sa problenm langaz, ki bann kalite terapi ki li i annan e kantite sesyon ki i pou bezwen pran li? I pou depan, i pou depan. Premyerman ki nou bezwen fer, se regarde ki sa zanfan i vin avek. Nou bezwen evalye. I annan zanfan ki kekfwa i pou vini pour annan problenm langaz. Dan langaz, i kapab annan problenm prodiksyon, ki mannyer i organiz son bann mo pour li fer son fraz, pour li kapab eksprim son lekor. I annan zanfan ki pou annan problenm konpreansyon. Savedir, ler nou demann li kestyon, i pa pe konpran ki sa kestyon E pour li prezan reponn sa kestyon, pour vwar pour dir i pa alinyen avek, son larepons pa vreman alinyen avek sa kestyon ki ou'n demann li. Sa i annan pour fer avek konpreansyon. So, konpran ki manman in dir ou. I annan zanfan ki pou vini, letan ou pou regarde, parey nou'n dir, artikilasyon, prodiksyon son, in ganny afekte. I annan zanfan ki letan pou vini osi, problenm avale, oubyen son lavwa i anwe. Kwa ki fer sa? Kwa ki fer problenm lavwa anwe? I annan diferan kondisyon. I annan zanfan ki, anyway, la nou pe zis dir zanfan, me selman i pour tou dimoun sa, en. Gran dimoun osi kapab ganny menm problenm ki mon'n liste avan, en. So, si en dimoun i vin avek problenm lavwa anwe, i kapab kekfwa i pe koz tro for, i pe kriy tro bokou, i annan zanfan ki pler tro bokou, en, ki prezan i enpakte lo zot lavwa. OK. I annan osi kekfwa ki'n ganny bann kondisyon parey kanser dan lagorz, oubyen lezot kondisyon medikal ki prezan i enpakte lo ki mannyer zot lavwa i prezante letan i ganny prodwi. Pour isi Sesel, son statistik, ki mannyer i ete li isi Sesel? Nou annan bokou sa bann pasyan? Lo kote statistics li menm, nou pa ankor vreman fer en resers nasyonal pour nou konnen ki mannyer sitiasyon i ete. Me selman letan nou pe get lo kote ki mannyer nou rikord pe monte, nou vwar pour dir i annan en sanzman dan lakantite dimoun ki nou pe gannyen lannen apre lannen. So, i paret ki pli ale, i annan plis dimoun ki pe ganny plis kondisyon, ki prezan i kree plis demann pour lo servis e i met plis presyon akoz lakantite travayer ki nou annan pa vreman sanze. I pa ase. Savedir i annan en logmantasyon. En logmantasyon pour tou popilasyon. OK. Akoz bann fakter parey ki enpakte lo prezantasyon devlopmantal, parey bann servi sibstans, ekspoze, parey pour devlop langaz. I enportan ki zanfan nou ekspoz zot avek langaz byen boner. E nou pe vwar pli ale, i annan sa tandans kot i paret, nou pou dir i paret, kot zanfan pa pe vreman ganny sa kantite ekspoze avek langaz ki zot bezwen pour aktyelman ed zot devlop zot langaz. Nou pe vwar bokou, parey bann kestyon ki nou pe demann paran, eski i get televizyon? E laplipar nou bann paran pou dir nou, wi, i pe get televizyon, e kantite lekran, letan nou pe dir televizyon, nou pe baz li lo kote ekspoze ek mobile, ekspoze avek okenn device ki annan en lekran, e nou pe vwar pour dir laplipar paran pe raport avek nou pour dir zot zanfan pe get televizyon e i pe get bokou plis ki sa kantite letan ki i ganny, wi, OK. E son nivo konpreansyon la, letan i pe regard la televizyon, me okenn ki device, ki mannyer i ete? I depan, i pou depan. Lakoz li i pe regard sa animasyon vreman, OK? Eski i pe konpran sa animasyon, se en lot zafer. Me selman ki nou vwar lo kote langaz, se zanfan ki ganny ekspoze avek bokou lekran, i pa vreman ed zot pour zot devlop zot langaz. E pour ki rezon? Letan nou kominike la, pour devlop langaz, nou vwar pour dir ou bezwen sa de bor, de kote. Savedir mon bezwen koz ek ou e ou bezwen donn mwan larepons. Okenn lekran pa fer pour ou sa. I donn ou e ou usually labitid ou reste trankil ou. Ou zis ou resevwar. E nou pe vwar osi bokou fwa bann zanfan ki pe zis asize devan televizyon, i pa neseserman pe kapab asize. Pa prodiktif. Wi, i pa pe kapab asize letan i ariv dan lakour, dan lekol. Akoz Miss pa anime, parey mon dir zot, Miss pa vreman pe anim parey sa cartoon pe anime. Ki prezan, manrmay pe ganny difikilte pour asize dan laklas, pour asimil bann lenformasyon ki zot pe gannyen. E pli ale nou pe gannyen, nou pe vwar pour dir i annan plis rapor kot zanfan pe ganny difikilte pour fer. E pour sa rezon osi kot nou met bokou lanfaz lo zwe. Akoz zwe, letan ou zwe la, i ed ou devlop totalman. Savedir ou pe devlop ou kominikasyon, ou pe devlop lo kote koze, lo kote ekoute, lo kote bann manipilasyon lobze, mouvman rafinen, mouvman gro tou, ou pe benefisye cognitively, ou pe mazinen, ou pe problem solve, ou pe rezoud bann problenm, ou zouzoun kase ki ou fer, mon voye, mon al demann manmi oubyen dadi pour ed mwan, ki mon fer, mon les li trankil, mon ale, mon pile, mon gele, e sa osi i tonm dan ou bout emosyonnel, kot mon aprann ki mannyer mon regilariz mon lemosyon. E nou pe vwar bokou konmela kot zanfan, i paret zot pe ganny problenm avek ki mannyer zot regilariz zot lemosyon as well. Ok? So, zwe i vreman enportan dan devlopman. Mon dir sa, i dan devlopman, apre, i form parti zot sesyon terapi. Me eski i pe neseserman ganny fer dan laklas, dan lekol, par bann ansenyan? Bokou fwa, letan nou met stratezi ater, i annan mis ki pou, oubyen ansenyan ki pou seye. Me par kont, zot osi, zot pou annan zot defi. Akoz pou dir kantite manrmay ki annan dan laklas, annan de ler i tro bokou pour kapab fer travay ansenyan, savedir kot zot pe ansennyen, anmezir zot pe fer sa bann stratezi ki nou pe demann zot. Annan de ler i pa vreman Konmsi, ler mon gete, konmsi i pou napa sa balans. Well, pour le moman, i annan challenges, i annan defi. Me selman nou kontinyen ankouraz ansenyan. Me selman par kont, sa travay, i pa zis pour ansenyan, i pa zis pour terapis, i pour tou dimoun ki travay avek sa zanfan. Savedir nou tou nou bezwen met lanmen ansanm konman en tim pour fer sir pour dir ki sak pti bout, sakenn pe zwe son rol, pe donn son pti bout, ki i azout ansanm, ki prezan zanfan i benefisye dan tou diferan kote. E paran osi, i zwe sa pli gro rol, akoz souvandfwa, zot ki sa lyen ant lekol avek lakour pour nou. Me sa dernyen, dan zot lanvironnman travay, ki mannyer zot ete, ki mannyer zot travay, eski neseserman fodre i dan en klinik zot sesyon terapi, zot bann sesyon zwe, ouswa fodre i annan ayer zot kapab ale? Nou louvraz i pa neseserman baze dan klinik, nou dan diferan landrwa. So, lekol, lopital, lo ward, lopital reabilitasyon, klinik, so i partou. Prensipalman, selman i plis dan klinik akoz nou anvi ki zot vin kot nou, ki nou kapab ganny sa one-on-one, en sesyon pli trankil avek zot dan klinik. Yeah. Apre, bann keksoz konmsi nou dir paran, i sa dimoun kle li, akoz li ki la avek son zanfan. Toulezour nou kapab dir, almost all the time, li ki la. Eski in arive en moman kot en paran in vwar li, i napa sa krwayans, ouswa i pa satisfe avek lafason, ouswa kalite terapi ki zot pe donnen, e i pe demann en larepons, eski zot, en kestyon plito, eski zot annan larepons pour sa paran? I depan. Me selman, pour le moman, mon pankor vreman zwenn bann paran ki pa pe neseserman, oubyen ki pe koz lo sa pwennvi. Me selman, laplipar ditan, lo nou kote, terapi i marse, me selman, i pou depan lo diferan fakter. Par egzanp, motivasyon zanfan oubyen motivasyon sa kliyan, ki severite sa kondisyon ki i prezant avek, eski dan lakour, oubyen kot partou kot i ale, son lanvironnman i ideal, oubyen i kree loportinite pour li ganny sa stimilasyon, sa stimilasyon langaz, sa stimilasyon oditif, pour li kapab devlope. So, i depan lo diferan fakter. Me selman souvandfwa, nou vwar pour dir, avek led paran, zanfan i avanse. Avek led sa lekip ki mon'n mansyonnen avan, terapi i marse e zanfan, oubyen sa kliyan adilt, i osi i benefisye. Ok? Me selman par kont, la, mon pe mazinen, nou travay osi, lo kote adilt, nou travay avek bann kliyan ki annan, ki kekfwa in ganny en CVA. Ok? So, lo menm laliny, lo kote severite, lo kote, in ganny latak laservel, sorry. So, lo kote severite, lo kote motivasyon, lo kote li menm li, akoz annan de ler nou kliyan, i osi annan son lekspektasyon, ki apre kekfwa, letan nou lekspektasyon pa ganny zwenn, ou vwar kekfwa i an risk depresyon, for example. Sa osi pou zwe lo ki mannyer nou progrese. OK? Me selman i enportan ki nou kontinyen bonbard kliyan, nou bann zanfan, nou bann adilt avek langaz pour ed zot avans devan. Pour nou progre, i pa neseserman bezwen en gran, gran lavansman. Tou pti pa ki en kliyan i fer pour nou i progre, e nou devret pe selebre sa progre ki sa kliyan pe fer. E zisteman, ki mannyer zot kapab assess en progre oubyen en sikse en pasyan? Ki mannyer zot kapab assess sa? Letan zot vini, premye nou fer en assessment. So, premye fwa zot vini, nou konnen kote zot ete. So, avek letan, apre terapi, nou kapab review, nou gete, be la in ariv 6 semenn, eski zanfan, par egzanp, in kapab achieve, pe dir nou de mo ki avan i pa ti pe dir ditou. So, si nou war i pe fer sa, la nou war ki, wi, in annan sa pti progre ki'n arive dan sa 6 semenn ki in fer terapi. So, i pou depan lo avek ki mannyer in konmanse, ki kote nou ti anvi arive e kote i ete la an se moman. OK. E nou demann paran osi, akoz nou touzour, oubyen otan ki posib, nou sey annan sa dyalog ek paran. E se pour sa rezon ki paran i antre ek nou dan lasal sesyon, wi, akoz i bezwen obzerve ki nou pe fer. Akoz i osi bezwen al fer apre. I bezwen al fer dan lakour. OK? Si sa zanfan i annan en travayer ki siport li, oubyen sa kliyan osi, sa kliyan adilt i annan en travayer ki siport li, nou ankouraze ki vin avek sa dimoun, akoz ou bezwen vwar ki nou pe fer pour ou al kontinyen dan lakour. Kontinite dan lakour i vreman enportan, oubyen dan lekol i vreman enportan. E nou demann pwennvi sa dimoun osi, ki mannyer ou war li pe ale. Ou war li pe sanze ou osi, ou war li pe, i annan stratezi kekfwa ki nou pa pe servi, ki pe marse pour ou, annou partaze. OK? Akoz kekfwa i annan keksoz ki pase dan lakour oubyen dan lekol ki pe marse, ki prezan nou kapab azout avek sa ki nou pe fer. Zot bann terapis, zot, mon kapab dir toultan, zot devret annan en plan travay pour tretman pour bann pasyan. Konmsi elabor en pti gin zot plan tretman ki mannyer i ete pour sa bann pasyan. OK. So, i pou depan, parey mon'n dir oparavan, i pou depan lo ki sa dimoun i vin avek. OK? Me selman nou sey nou mye pour, letan nou pe fer nou plan, pour nou plan desarz osi tou, i mars kot a kot. Letan en kliyan i vin kot nou, nou bezwen mazinen pour dir, be, ou pa pou reste lavi diran dan sa servis, ou pou bezwen ganny desarze. OK? Ou pou pe vin sesyon, kantite sesyon ou pou pe vini, pour le moman, nou pe donn sesyon pli pres posib, akoz kantite dimoun ki nou annan tou le de semenn. Tou le de semenn. I mean, every fortnight. OK. Me selman vizavi COVID, in fer nou sitiasyon ki nou bezwen prezan fer apwentman en pe pli lwen, ki prezan laplipar dimoun la pe vin en fwa par mwan. Akoz nou pa pe kapab met zot pres ansanm parey nou ti pe fer oparavan. Akoz nou bezwen. Zisteman, lenteronpman COVID in met en pe plis presyon, plis difikilte lo zot travay prezan? Plis, bokou plis presyon. Akoz la nou bezwen, apre sak kliyan, nou bezwen netway, en bon netwaye, netway zouzou, netway furnitures, en bon netwaye. Avan nou ti pe netwaye, me selman la nou bezwen fer li pli entans. Pli bokou fwa osi. Pli bokou fwa. Sak kliyan ki avan, apre ki sorti kot nou, nou bezwen pe netwaye entanseman pour fer sir pour dir sa lot ki antre, landrwa i izyenik pour li. OK. E apre nou pe koz lo speech, apard retar lo koze, ki an Angle nou kapab dir speech delay, i annan osi langaz li menm, i annan zanfan ki begeye, i annan zanfan ki koz lo bout lalang, parey nou dir, problenm pour anvale, e osi i annan bann cognitive communicative disorders. Sa i zis de trwa ki mon pe nonmen, mon mazinen i pou annan lezot. Ki bann lezot disorders ki annan ankor, ki egziste? Well, kategorikman, sa ki tonm ladan. Me selman la, prezan nou pou koz en pe lo bann kondisyon osi, ki anmenn sa bann disorders. Par egzanp, pour le moman, nou pe vwar bokou zanfan ki pe ganny dyagnoze avek autism. Nou annan bann zanfan kekfwa ki annan cerebral palsy, kot kekfwa letan zot dan delivery, letan zot ti pe ne, en keksoz in arive, ki prezan loksizenn in koupe, ki prezan, wi, dan nesans, ki prezan zot in ganny cerebral palsy. Nou annan bann kondisyon kekfwa en surgery, parey i annan de ler, i annan dimoun kekfwa ki pe al fer surgery pour thyroid, ki prezan in al koup, in al fer en pti, wi, par aksidan, in al koup. Akoz tou sa la i preski kanmarad, bann lavenn, bann nerv, ki prezan kekfwa in koup en pti bout, ki prezan la zot pou ganny problenm lavwa. So, i tou depan, i annan en ta kondisyon ki prezan i anmenn sa bann disorders, ki prezan nou bezwen travay avek sa bann disorders pour fer sir pour dir ki sa dimoun i kapab kominik optimalman, optimally, sa dimoun i kapab prodwi son son byen menm pour li kapab byen ganny konpran. Sa dimoun i bezwen kapab pe prodwi en meyer lavwa, OK? Akoz nou pa kapab dir tou dimoun pou pe achieve, pou pe ariv lo menm nivo. So, en dimoun son lavwa i kapab, letan i vin kot nou, wi, i an we, oubyen son kondisyon i ba, me selman letan nou pe travay avek, i kapab ariv la. I kapab ariv la. So, i depan, i depan. Ki mon pe esey dir se ki, letan nou pe travay anver terapi, sak dimoun pou ariv a en pwen. I pa pou parey, sa pwen ki ou pou arive, i pa neseserman parey pour sa pwen ki sa lot dimoun i pou arive. Me selman nou tou, nou bi se ki nou kontinyen travay pour ariv lo en optimal. Apre, ki pli goal, pli realistik, si mon kapab dir, mon kapab met li dan en konteks koumsa, pli realistik, kot terapi i konsernen pour la e pour dan lefitir? Well, pli gro goal se ki nou kapab deservi nou popilasyon. Mwan, pour mwan, lo mon kote. Me selman sa, i vin avek en bokou constraint. Parey nou'n koz avan, kantite lanmen nou annan pour aktyelman fer sa travay, e pour lemoman, i, parey mon pe dir, vreman minimal. Minim, konbyen zot annan? Dapre rikord, akoz napa bokou nou. Dapre rikord ki nou annan, i annan zis kat. Kat zot? Wi, kat speech pathologist qualified dan pei pour travay avek popilasyon 93 000 apepre dimoun dan Sesel, ki i pa bokou letan ou get popilasyon terapis ki nou annan. Me dan en zour tipik, kat zot, ki mannyer zot lazournen i pase? Well, lo mon kote, avan COVID, ti a kapab pe war apepre en sis, set manrmay par zour. So la in redwir en pe to three or four. Selman ou war ou vreman busy, kot ou pe spend apepre en 30 a 45 minit avek sak manrmay. So ler ou pe gete, ou lazournen antye i plen. Plus ek lezot travay osi ki ou fer, so i pa telman fasil. Me parey nou pe regard aletranze, lo bann zafer terapi langaz, prodiksyon son li menm, i annan bann device, nou kapab dir, bann communication device, ki bokou dimoun i servi, bokou expert, bann terapis, pathologist, zot servi. Eski i le ka isi Sesel? Eski nou annan, eski zot pe servi, e eski i edan? Laplipar ditan ki nou fer, nou bezwen et realist. Sa bann devices, i pa vedir ki nou pa pe kapab servi Sesel, me selman i annan en kou ki vin avek. E laplipar ditan sa bann device elektronik i kout en pe larzan. Si sa dimoun i kapab afford son device, li i rode pour son lekor. Me selman par kont, nou bezwen regarde, eski sa device i apropriye pour sa dimoun? Ou ganny mwan? Alor, si i en dimoun kekfwa ki sa langaz ki sa device pe ganny prezante avek, i pa sa langaz ki i pe prodwi, par egzanp, defi se Kreol, annan de ler. Eski sa device i an Kreol? Laplipar ditan non, i an Angle. Ou konpran? Si nou pe travay lo sa langaz Kreol, i pa neseserman ale avek sa device. Napa okenn benefis. Wi. Nou'n deza koz lo, ti annan en fwa en dimoun ti vin isi kot i ti prezant nou en software, kot mon ti demann li si i kapab ganny translate an Kreol, i ti dir pour fer en travay koumsa, i pou kout bokou larzan, e i pa fezab akoz market. Konbyen larzan nou pe koze la? Konmsi, mon pa mazinen si ti met en sif avek, me selman i pour nou popilasyon, pour vann sa prodwi, i pa pou rantab. Konmsi tro ba, popilasyon tro pti. Nou popilasyon tro pti. OK? So, me selman par kont, annou retourn lo nou topik. I annan de ler si sa dimoun i war pour dir sa device i enn ki anvi eksplore, nou kapab donn li nou konsiltasyon. Me selman nou osi nou fer bann pti keksoz low key nou. OK, nou apel sa bann communication book, oubyen communication board, baze lo ki sa zanfan, bann picture cards, baze lo ki sa dimoun i bezwen, e nou, letan nou pou koz ek sa dimoun, pour nou regarde ki spesifik i bezwen ganny mete lo sa pti board ki nou pe fer. Savedir nou fer li spesifik pour nou kliyan. OK? Me selman li i en low cost akoz i lo papye, apre nou organiz li ki prezan sa dimoun i kapab servi. Savedir ler ou pe gete avek lakantite zot ki annan, vreman minim, parey letan nou koz lo kote sa pti bout kot dan lekol li menm, savedir zot pa pe, zot napa sans pour zot sorti par dan laklas, dan lekol, pour al regard devlopman. Nou fer. Nou eseye. Eseye? Nou fer, akoz i annan zanfan ki ou bezwen war dan lekol, akoz ou anvi war zot dan en lot lanvironnman, ki mannyer zot interakte ek lezot marmay, e ou anvi konn lopinyon teachers, ki mannyer i pe fer dan laklas. So nou sorti dan klinik pour ale dan lekol pour nou fer sa bann lobzervasyon koumsa. Me selman, eski i sa kantite fwa ki nou ti a kontan sorti? Mon ti pe demande konbyen fwa? Eski i sa kantite fwa ki nou ti a kontan sorti? Definitivman non. Akoz nou resours imen i limite, e la nou bezwen priyoritiz en pe. Annan de ler ki nou fer, nou lev telefonn, nou call lekol, nou regarde ki mannyer sa zanfan pe pase dan lekol, e nou ganny feedback avek sa head teacher oubyen son teacher. Parfwa osi ki nou tant pour ankouraze osi, si zot senk an, akoz dan sak lekol, laplipar lekol, OK? Laplipar lekol i annan en dimoun ki travay avek zanfan ki annan bezwen spesyal, special needs, ki zot osi nou ankouraz zot, si zot kapab attend sesyon avek zanfan ki dan lekol, nou ouver laport pour zot, nou welcome zot, nou dir zot be vin avek zanfan si posib. Sirtou bann ki enterese pour swiv sesyon ek zanfan. E mon mazinen paran osi i bezwen zwe en gran rol la, dan sa kote, sirtou bann paran ki zanfan kekfwa i anba 5 an, bann ki ganny sans vin swiv sesyon terapi avek zot, e letan i pou dan lakour, i pou fer menm zafer, pour relieve zot, mon kapab dir, en pe koumsa. Se menm sa nou met bokou lanfaz lo antre dan sesyon, antre vin obzerve, vin regarde ki nou pe fer, koumsa zot kapab kontinyen dan lakour, akoz kontinite i enportan. Mon tant pour dir mon bann paran pour dir, lentervansyon i pa zis sa pti moman ki nou pas ansanm li. Lentervansyon i kontinite. Meton ou sorti dan laport terapi la, ou pe fer lentervansyon, akoz ki mannyer ou pe koz ek ou zanfan, i annan en fason lentervansyon li. Akoz ou pou pe ekoute ki mannyer i pe koze, ou pou pe donn li model, ki mannyer ou sipoze pe dir sa keksoz, ou pou pe donn li loportinite pour li redir, oubyen pour li formil en lot fraz. Tousala i en lentervansyon. Lentervansyon pour mwan i konmans letan sa zanfan i ouver son lizye, ou konmans interakte avek li, ziska letan i ferm son lizye pour al dormi. Kot, wi. So, i konmans bomaten ziska aswar. En sel ale. Sa lentervansyon. Lentervansyon pa zis sa pti moman ki nou pas dan klinik li. E nou war bokou paran ki dir i en travay ekstra pour zot al asiz ek zot zanfan. Zot dir sa? Wi, wi, i annan bokou ki dir mon pa war letan, mon bizi, mon annan keksoz pour fer. Zot, konmsi sa terapi i vin ekstra. Me nou ankouraz zot pour, i dan routine toulezour. So, tou sa ki ou fer, i terapi. So, pa war li en travay ekstra ki ou bezwen al fer. I depi ler in leve, parey Miss in dir, bennyen, dormi, nou pe al lekol dan bis, dan loto, partou i form parti terapi. Zisteman, ki fer mon demann sa kestyon, eski laplipar paran ki zot zanfan i annan sa bann problenm, eski zot tou zot annan sa lentere pour fer sa kontinyasyon? Nou ganny divers, nou ganny divers paran. I annan paran ki vreman motive, me selman i annan paran ki kekfwa nou bezwen kontinyelman ankouraz zot pour zot reste motive. So nou zwenn divers dimoun. Me selman nou, nou bi se, annou regarde ki mannyer nou kapab motiv paran pour zot kapab ankadre zot zanfan e ansanm, parey konman sa tim, nou pous zanfan anver atenn en devlopman optimal ki zot kapab prezan kontinyen. Pour en zanfan anba 5 an, dizon en zanfan anba 5 an, konbyen sesyon terapi i pou bezwen fer li? I depan. I depan. E pour mwan pli ale, mon pou dir, kantite terapi ki nou pe donnen, i pe vin plis ki zanfan. Avan, mon pou dir ou 5 an pase, ti pe pase. Savedir, i annan zanfan ki kekfwa, avan nou ti pe mazinen pandan 3 a 6 mwan, zot ti'n sipoze fer, pe ganny discharge, nou pe war zanfan ankor dan 9 mwan, 1 an, i ankor dan terapi. Ki nou pe vwar kot la, kot nou pe sey met plis lanfaz avek paran pour fer. Evite letan zanfan i ariv dan lakour, zis met devan lekran. Kot nou ankouraz zot pour dir, les sa bann zanfan zwe, menm si ou napa sa letan spesifik pour pas ek sa zanfan, les li zwe ou. Akoz letan i pe zwe la, lespri pe travay. Letan lespri pe travay, ki mannyer lespri i kominike? Se i prodwi langaz li. OK? Par egzanp, la ou pe asize, ou pe asimil sa ki mon pe dir, e ou pe think. OK, ou pe mazinen, e letan ou pe mazinen, ou pe mazin dan langaz laplipar ditan. I annan dimoun, wi, ki pou mazin an portre, me selman laplipar dimoun i mazin dan langaz. E sa ki arive dan nou zanfan letan zot pe zwe, zot pe mazinen atraver langaz, ki mannyer mon pou zwe ek sa zouzou, ki mannyer mon pou manipile. Si letan mon fini ek sa, ki mon pe al fer mon planifikasyon, ki mon pe fer, tousala i pas dan laservel. E zanfan pe aktyelman, laplipar ditan, zot pe mazin an parol. E zisteman, ou nonm otizm taler, i annan en teks ki'n antre la, in dir, demann sa madanm ki bann premye siny pour otizm dan zanfan. OK. So, mon pa pou tro al ladan, akoz i pa vreman, i pa tonm dan ou portfolio? Well, mon kapab zis highlight, me selman i en team approach sa. OK? Nou pa pe kapab zis dir pour dir baze lo sa, sa ki prezan ki fer li vin konplike. Mon pa kapab dir ou akoz sa zanfan i prezant koumsa, i prezant koumsa, i annan otizm. Akoz i annan zanfan ki i prezant koumsa, i prezant koumsa, i prezant koumsa, i pa neseserman annan otizm. Pour nou kapab dir sa zanfan i annan otizm, wi, nou vwar pour dir, be, tenir en kou, i annan bann pti konportman la ki mon pa tro konfortab avek. Mon pa tro asire ki pe arive. La, nou asize, mon donn li en form, i al avek dan lakour. I annan defwa, si nou annan letan, nou asize ek sa paran, nou ranpli sa form baze lo sa bann kestyon. Letan nou get sa bann kestyon, si nou vwar pour dir i annan bann critical areas, bann landrwa kot i kritik, la nou fer, nou koz ek sa paran, nou dir, be, i annan bann landrwa, i annan bann landrwa kritik ki prezan mon pou bezwen anvoy ou form kot sant Petite Enfance, kot ECIC, Early Childhood English River. La, letan mon anvoy sa form, avek konsantman paran, definitivman. Letan nou'n fer sa, la prezan, sant Early Childhood i pran kontak avek sa paran. La prezan, zot organiz en evalyasyon, apel sa en ADOS, ki prezan la, ou pou al evalye sa zanfan pour regarde eski sa bann pti konsern ki ti annan, i tonm dan sa kategori. Me dan en ka koumsa, eski i fasil pour kapab ganny sa dyalog avek sa paran pour fer li konpran pour dir keksoz i koumsa? Souvandfwa, paran li in fini vwar pour dir i osi annan son pti doutans, son pti konsern, ki i pe dir nou, Miss, sa, i annan keksoz la, mon zanfan i annan keksoz avek. Pa normal. Laplipar ditan, paran pou vin dir nou, pou dir, be, mon konsernen avek sa, mon konsernen avek sa, mon konsernen. La, si letan paran i vini, i vin dir nou, i konsernen, i konsernen, ki prezan la, nou konmans sa prosesis pour nou al fer bann evalyasyon ki sa zanfan i bezwen pour nou tir en pe sa bann doutans ki paran i annan. I annan, par kont, en minorite, pou annan bann paran ki zot pou en pe rezerve. Wi, en pti pe rezerve. E nou respekte lopinyon paran nou. OK? I annan paran ki nou bezwen zis dousman, dousman, travay ek zot pour fer zot, pour nou kapab siport zot e donn zot sa sipor, sa motivasyon pour nou kapab kontinyen travay, avans devan. OK? Pour ou ki'n text nou, ki dir ou fek met on ou televizyon, ou war sa de fiy pe koze, ou pe demande ki size zot pe koz la. Zisteman, nou pe koz lo terapi langaz avek prodiksyon son dan zanfan ek adilt, e sa de zenn fiy parey ou'n dir la, wi, zot de speech pathologist sorti dan Departman Lasante, e zot pe koz lo terapi langaz ek son dan zanfan, an vi ki sa semenn ki nou ladan, i lasemenn pour speech pathology. Pour ou ki'n text nou, vwala en pti pe, si ou annan kestyon prezan, ou kapab text nou. Apre, i annan sa difikilte kot nou dir zanfan, prezan i koz lo bout lalang. En bon pe zanfan, en bon pe adilt, en bon pe zanfan i koz lo bout lalang. Eski osi i annan son terapi spesyal ki al ladan li? Koz en pe koumsa de Yen Matadou. Well, wi, nou ganny detrwa manrmay, pa detrwa, en bon pe ki annan problenm koz lo bout lalang, parey nou dir lisp an Angle. So, sa i diferan fakter, i annan ki en lakoz ki nou war i siset, oubyen dermi, wi. Siset ki nou met dan labous zanfan pour soud li, i enn bann lakoz. Akoz i dan nou labous, i pa zis pour son, me osi pour langaz. Nou met siset dan labous manrmay, nou koz ek zot, me zot pa pe kapab reponn akoz i annan en keksoz ki pe obstruct zot. Apre osi, zot pe koze, me i annan sa lobze ki zot articulators, parey nou dir lalang, ledan pale, i pa pe al dan son plas korek pour li kapab fer sa son kler ki nou sipoze fer ler nou koze. So, siset nou war i en keksoz ki ede devlop lisp dan manrmay, manrmay koz lo bout lalang. Me selman i annan osi ki form parti zot devlopman. Akoz son, dan sak laz, son i devlope. So, letan manrmay fek konmans koze, fek konmans kapab fer son son, i normal, en serten nivo ki i pe koz lo bout lalang akoz i ankor pe aprann fer sa son. So, anmezir i grandi, nou ekspekte ki sa koz lo bout lalang i sorti, e la son son i vin pli kler. So, a laz 2 an, 3 an, ou ekspekte sa. Me si manrmay pe konmans vin pli vye, 5 an, 6 an, zot ankor koz lo bout lalang, la nou war i annan en problenm, so nou fer entervansyon pour sa. Me i ankor servi siset, i ankor annan? Pour mwan, i en trend konmela siset, en. I en trend? Mwan, mon pou war li en trend, mon pou dir li en trend. Kot partou kot ou ale, ou pou war manrmay, zis nou pe met siset dan labous. E nou pa pe vreman kree loportinite, akoz sa zanfan i bezwen son labous pour li, ou, a, pour li dir son mo, manmi gete, annan de ler i en konfor, siset i en konfor. Mon kapab anvi dir ou en keksoz, me selman akoz mon dan konfor, i annan zanfan ki motive, ase motive pour zot tir sa siset pour nou koze. Be i annan zanfan ki, mon oke, mon santi mon dan konfor, mon anvi dir ou en keksoz, me selman, a, mon oke, mon oke la, mon. Mon dan mon konfor. Me se, ale, dir mwan. Apre, i annan, sa, apre, i annan bann zenn paran osi, bann zenn manman, mon kapab dir ou, zot, konmsi zot in met sa siset dan labous, eski pour anpes sa zanfan plere, ouswa anpes li koze menm, konmsi ou dan konfor la, mon pe fer mon zafer, met sa siset dan labous, tanzantan mon pase mon get ou. Parey mon dir, siset i en comforter, i en konfor. Ki prezan, pe plere, mon donn ou siset, ou sak lo ou siset, ou oke, ou konnen, ou pou aret plere, oke? Me selman par kont, avek pti zanfan, mon ankouraz paran pour regarde, eski, si i pe plere, eski i bezwen annan en rezon akoz sa zanfan pe plere? Eski i mouye? Savedir, eski son pampers, son nappy, i mouye? Eski i lafen, i swaf? Eski i bezwen, i tiraye? Eski i ganny so, i pe ganny pik-pike? I angwase. Oh, wi, wi. Eski i annan ler i bezwen en pti hug? En pti kares, en pti kalen. So, pour plizyer rezon, mon ankouraz paran, avan nou donn siset, mon, aktyelman, mon pou stop mon lekol en pti kou. Si pa neseser, nou pa donnen. Akoz apre, defi ki nou gannyen, se tire. Ki mannyer nou pou tir siset prezan? E paran ki mon koz avek, i dir ou pour dir pa fasil, akoz sa ki pou dir ou, i pe rod son nounous, i pe rod son isi, son laba, son bann pti non ki'n donn son siset, i fer li vin difisil, e zanfan, ou war zot, zot fristre, zot pler bokou letan nou pe tir sa bann siset. So, mon ankouraz mon bann paran. En difikilte lo zot osi la. Egzakteman. Si pa neseser, i annan par kont, kot si zanfan i annan difikilte pour li inisye sucking, parey letan i ne, nou vwar pour dir ki i pa pe anvale, i fay, son sucking reflex i fay, then, wi, nou pou pe regarde si sucette i en keksoz. Me selman, mwan, zeneralman, ki mon dir, si pa neseser, nou pa fer li. Nou pa, mon dekouraz mwan. Nou'n koz lo sucette. Be i annan ta zanfan ki tete ledwa. Sa bout la, kote i antre li? I mars parey sucette. Mars parey? Wi. Akoz toulede i en lobze dan ou labous, so i annan menm, en pe menm, menm lefe, wi, menm lefe. Zot koz lo bout lalang menm, savedir? Pa neseserman. Pa neseserman. Kekfwa nou a zis klarifye. Pa tou zanfan ki pou avek sucette oubyen tete ledwa ki pou koz lo bout lalang. Me selman i kree en risk. I annan osi bann dimoun ki dan zot fanmir, letan ou pou gete, bann premye kestyon ki nou demande, si zanfan i vin kot nou ki pe koz lo bout lalang, eski i annan dimoun dan fanmir ki koz lo bout lalang? Savedir, i annan en konponan erediter la, OK? Kot nou bezwen regarde. Me selman si napa, prezan la nou ava lo, eski i tete ledwa, eski i ek sucette. Par kont, annan de ler, i zis pour ki zanfan son lalang, i pa son misk lalang, i annan defayans ladan. OK? Ki prezan, ou ganny sa, lalang i pous devan. Kot prezan zot koz lo bout lalang. Alright, so i plizyer, you know, risk factors. Different risk factors. En pti teks ki tonbe, i dir, bonzour, en zanfan i ganny latansyon en manman, me fodre nou paran, nou bezwen servi langaz apropriye, konn plas nou parol. Ki zot panse lo sa enn? I pa en kestyon, mon krwar, prezan, i zis pas en sizesyon. Ki zot panse lo la, konman zot bann speech pathologist? Mon pou agree. Zot pa ganny parol letan zot pe fer bann evalyasyon, non, zot bann sesyon. Pardon? Bann parol ki bann paran pe dir, zot pa pe ganny sa bann. Pa neseserman, pa neseserman, me selman nou ankouraz pozitivite. Akoz letan mon enterpret sa komanter, i paret langaz vilger, mon pe enterpret li. Mon konpran langaz. Non, dir konn plas parol. Konn plas parol. OK. Savedir pour mwan, i annan de meaning la. Kekfwa vilger, apre mon pe mazin ki mannyer nou plas nou mo dan nou fraz, letan nou pe koze. OK? Sa osi i enportan. Me selman par kont, nou ankouraz paran, letan nou pe koz lo sa langaz, pa melanz langaz, akoz nou, nou en nasyon miltileng, nou, en. Savedir nou koz trwa langaz prensipalman, Angle, Franse, Kreol. Nou ankouraz nou bann paran pour pa melanz langaz, akoz annan de ler ou tande, vini, vin manz ou chicken. Se sa. Nou ankouraze ki ou, nou marye tou sa la ansanm. Ou dir, vini, vin manz poul, oubyen come eat your chicken. OK? Swazir en langaz. So, swazir en langaz dan letan ou pe fer sa fraz spesifik. Me par kont, si zanfan pe donn ou son langaz preferans, i annan langaz preferans ki zanfan i donn ou, nou tant pour al avek sa langaz preferans. Me selman, i annan langaz dan lakour, ki laplipar ditan nou langaz maternel, sa osi nou promouvwar nou lalang maternel. Akoz nou lalang maternel i vreman enportan, akoz li ki tonm fondasyon pour lezot langaz, letan lezot langaz i arive. I parey en lakaz. Si ou napa bon fondasyon, letan ou pou met blok lo la la, i pou I pou fele, i pou degrengole. Egzakteman. So, pour sa rezon kot nou dir, ou premye langaz, ki souvandfwa i ou langaz maternel, i vreman enportan akoz i form fondasyon ki letan ou met lezot langaz, i pou fonde. E letan ou pou al lekol osi, akademikman, souvandfwa, i sa langaz ki ou retourn anver. OK? So, pour sa rezon, ou langaz maternel, ou langaz dan lakour, i vreman enportan. Me selman par kont, nou ankouraz, si dan lakour ou koz plis ki en langaz, ou ekspoz ou zanfan, akoz plis ou zanfan i annan bon bagaz langaz, i pli bon pour li. En kestyon ki'n vini pour zot la, i dir, bonzour, demann sa de mis, e nou zot de kapab reponn, si laplipar kliyan ki vin kot zot, bon, nou servi pasyan plito, ki vin kot zot, i annan progresyon, oubyen zot reste menm nivo parey zot ti antre dan sant? Well, laplipar ki vini nou war i annan sa progresyon ki arive, akoz i ariv en pwen ki zot desarze. So, si nou pe desarz en kliyan, i bezwen ki in achieve en serten goal ki nou ti pe ekspekte. So, i annan sa progresyon. Me i annan kliyan ki annan serten kondisyon ki ou pa ekspekte zot pe fer sa kantite progre, so nou travay plis lo en, pour nou kapab maintain sa ki zot deza annan. So nou pa, i annan ki, yes, i pou annan, me i annan ki akoz en serten kondisyon, i pa pe arive sa nivo. So, one or the other, en ptigit, en ta, is still progress in the end. It's still a progression. Yeah, yeah. Si mon kapab azout lo la. Yes. I annan osi ki vin avek lekspektasyon. Wi. OK? Sa osi nou bezwen manage lekspektasyon. Akoz, parey Miss pe dir, sakenn pou pe achieve dapre son abilite. Me selman, annan de ler nou lekspektasyon i lo en lot nivo, tro o, baze vizavi nou abilite, en. Ki prezan nou bezwen touzour an konsiltasyon, touzour pe koz avek nou paran, nou ansenyan, nou lot sa bann lezot dimoun ki pran ka avek nou kliyan, pour fer sir pour dir ou lekspektasyon i pa tro eleve depandan abilite sa dimoun. Akoz ki arive annan de ler, se si nou lekspektasyon i tro o, e sa dimoun son abilite pa pe permet li ariv la, la prezan nou dezapwente. E i enportan ki, otan ki posib, nou zer. Pa bann ki'n ganny eksprimen. Nou pa pe dir napa, me selman i pa'n vreman ganny eksprimen pour dir i annan dezapwentman. Laplipar ki'n eksprimen i bann, wi, nou satisfe, me selman imen, imen. Nou tou, nou pa parfe. Nou tou, wi. E avan nou terminen, i annan en teks ki'n antre, i pe demann zot konsey, petet nou a termin lo sa bann konsey, enn ant zot de. I dir, bonzour, mon zanfan, wi, i ti pe servi siset e i ti pe konmans koze. La, en sel kou, i aret koze, zis i kriye, Miss, konsey, please. Ki ou annan pour dir sa? Nou pou ankouraz sa paran, eskize, eskize. Wi, bon, nou pou ankouraz sa paran pran kontak avek nou. Akoz i annan defwa kot nou bezwen demann en pe kestyon pour nou regarde ki pe arive. Annan de ler nou pe krwar kekfwa i sa siset, me selman i kapab en lot keksoz. So, pran kontak avek nou, ki prezan nou kapab depouye, evalye, prezan, avek lenformasyon spesifik la, nou ava donn ou stratezi oubyen konsey spesifik. OK? Call nou lo 4388 355. I pli fasil. 4388? Wi, 4388 355. 355, wi. I pou direkteman, i pou tonm? Well, i pou tonm lo kot en lot unit obor nou, me selman zot a transfer. Akoz kot sa unit, laplipar ditan i annan dimoun anndan kot nou, dan nou pti lasanm, annan de ler nou bizi avek kliyan. Mon ti pe demande si zot annan letan pour trap telefonn, pa de pti zot ki annan. Nou fer, nou sey nou mye, nou seye. Nou seye. Vwala, Miss Adrienne e Madanm Amédée, lasemenn plito, speech pathologist, sa semenn in konmanse depi le 23 ziska le 29. En dernyen konsey pour bann paran ki annan sa bann zanfan avek sa bann problenm, me osi pour bann adilt, avan nou terminen. Mon a konmans ek ou, Miss Adrienne. Mwan, mon ti a profite pour pas en konsey bann paran pour angaz zot zanfan, stimil zot zanfan. Akoz laplipar zanfan, war, ki vini, i mank zis sa stimilasyon ekstra ki nou kapab donnen dan lakour. So, pa bokou televizyon, zis zwe, ankouraz zwe ek manrmay. So, kree loportinite pour zot zanfan kominike. Nou anvi ki zanfan i kominik as pli bokou posib. As much as possible, en? Wi. So, nou donn zot pour zot kapab redonn nou an retour. E nou anvi, e pa zis pour sa pti zanfan la, i pe grandi li. So, e koze langaz, i lead into lekol, ledikasyon, pli tar travay. So, i bezwen konmans pti pti, kot nou donn sa zanfan sa labaz pour li kapab apre grandi e vin annan en travay, kapab enterakte sosyalman, verbally avek tou dimoun dan son lanvironnman. So, bokou stimilasyon kote paran. Bon, mon pou dir, mon dir pour dir en zanfan pour fer li grandi la, i en investment li. Savedir invest pa zis finansyerman, me selman invest tou letan osi. Akoz sa ki ou met anndan la, i sanmenm sa ki ou pou gannyen apre. So, i enportan ki nou invest dan nou zanfan. Maksimonm ki nou kapab, nou fer li, en. E apre, ou pou vwar rezilta letan ou fini fer investment. En lot pti keksoz ki mon anvi dir, sezi loportinite, se pa, mon ankouraz paran pour demann, rod led boner. Savedir, menm si zot pti form in vin kot nou la, lev telefonn, sey call nou. Akoz nou annan en ta zanfan ki nou manage deza, e i annan en ta osi ki pe espere, me selman call nou ki deza, avek konsey, ou konmanse dan lakour. Napa nanryen ekstraordiner ki nou fer dan nou sesyon nou. Tou bann keksoz, laplipar keksoz ki nou fer, zot kapab fer dan lakour. Se rod konsey boner, call, rod led boner, ki prezan zot kapab konmans travay dan lakour. Zot kapab konmans debrouye dan lakour. E osi, bann pti keksoz parey, regard avek zot bann MCH nurses, ki mon zanfan sipoze pe fer la. Toilet training. Pa esper letan zanfan pe al lakres pour nou konmans fer sa bann zafer. Non, nou fer li boner, annou donn zanfan bagaz langaz boner, ki by the time zot ariv pe al lakres la, napa presyon pour dir egzakteman. Mersi bokou. Vwala Sesel, sa ti nou topik konversasyon. E zot de, mon dir zot, menm si napa bokou zot travay la, ta travay pour zot fer, me selman bon kouraz. Mersi. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi osi pareyman. Mersi. Sa ti nou topik konversasyon.